faiba moza. Azadir omrit tura háile moza faiba, faiba. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati, Arkanore no bhuliba Rohingya zati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 2 tarík Jun 2024, roibar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, aiyédde hailla 3 tarík Jun, Rohingyar uore Arkanot nosol kuci jinosaid goijjé de, ei jinosaidore UN lóti loi duniyaiye rikognais goijjé de din manaiyé de, Rohingyar uore jinosaid hala din, Black Day, ibá aiyáre foóñiccé gái, zibá 2012 3 tarík Jun. Ze dinore Arkanor Tounduwe tounottu cúru goríyaré Cokto, Manfara, Aikkap, Mongdo, Busdong, Rasidong, tamam toun ókkolore ekkuare kiyamotor nomunar din banai félail de, e zalem Bormar hókumot ar Mog bagi, Mog zati, tamam Buddhist miliyaré din híba. Din ibá fottí ek bosóror mazé ekbar aiyé, Rohingya zatir muúntu tamam zohóm beggúlun yad uçé, monot uçé, ze dinor mazé lak lak masum mozlum Rohingya ókkol cóhid gorí félaiyé, ar hé din ehón foijjonto Arkanor mazé oinjolat roiyé, híyalot iyaré ehón 2024, 12 bosór óigiyoi goi, 12 bosór fán foijjonto Arkanot inkilab kaim óiye, Rohingya zatir masum mozlum ókkolor hún Arkanor mazé dhól bacá fán baiccé, yar baade 2016t Arkanor mazé inkilab ujudor mazé aiccé, 2017r mazé dubara yó Rohingyar uore nosol kuci goijjé tamam Bormar zalem hókumot óti ar zalem Mog bagi Mog zati miliyaré ehóno gorát asé. Hétolla aijja añí ehónor ottór mazé fura Bormar mazé kúnakunir inkilab fóli giyé goi soler. Hás gorí duniyai bórot asé de tamam Rohingya bái boin ókkol beggúlune aiyédde hailla 3 tarík Jun din ibáre ze ziyót asé híyantu yad gorí duniyar muúntu ze zattú zeddúr hásti asé héddúr loiyaré ujutot aníbolla. Kiyólla ehón dui lombóror jinosaid ó Arkanor mazé hás gorí zalem Mog bagiye Rohingya ókkolor uore gorér. Yar baade dusára hóbor óiye de, goto hailla lóti iyaré ekkán hóbor social midiyat ar midiya, intarnecenal midiya ókkolor mazé soler, ziyán ehón ehón hás gorí Arkanot asé de zalem Mog bagi AA r sordar Tun Min Aung e ehónor duniyai bóror hálotor polosire estemal goríyaré ehón acanokot boyan uggúa diyé, ze boyanor mazé ehón Arkanot asé de tamam zatire hók tará di zaibou, ziyán duniyar intarnecenal midiya ókkolor mazé hoódde asé, ziín ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdu Busdongor mazé Rohingya musolman ókkolor uore Mog bagiye zulum goijjé hoódde, yián honóttot ói no fare, ar hítararé basaiyé de asé de, zulum goijjé de nái, kotole am goijjé de nái, híyanor uore duniyar midiya, intarnecenal midiyaye ziyán ilzam ókkol Mog bagir uore lagar, iín bilkúl sóiyi no, iín bebuniyad ilzam lagar de hén hoiyaré tamam jútha misá hotá hoói, ar zedún zalem ókkol asé, iínoré inkar gorí di, bólke musolman Rohingya ókkolóre zulum goijjé de nái, basaiyé de asé de, noóile tuáñra intarnecenal midiya defeçái soó, hén hoiyaré duniyar muúntu ekkán dawa tuillé. Ziyánor honó motolob nái, hákikot nái. Ehón duniyar muúntu intarnecenal pecarais ókkol bicí óiye de híyanolla bóliyaré dhañgorí hálotoré bodolaibólla ar uggúa síyasotoré estemal gorér, ziyán fura duniyat asé de Rohingyattu inkar goríyaré yíanor juwab fúañti fúañti doonsa. Ar ze zalem terorist Mog bagi AA r zuban loiyaré ducmone ze zubanot sówal goré, ducmonoré hé zubanot juwab doonnán fottí zonor fóroz, Rohingya zati beggúlunor. Noóile honódin buzónot nuaibóu. Rohingya zatir córafotir cídar faida ehóno zalem Mog bagiye tulát asé. Katiloré hámica katil hoó za de, ziyán Rohingya zatiye honódin foórai nofaribóu. Rohingya zati yó Kasimor nosól, Rohingya zati yó Bi Jaforor nosól, Rohingya zati yó Tambi Sáfor nosól. Ze Rohingyar buzurgó ókkolór kurbani honódin hótom nóoibóu. Yar baade 3 lombóror hóbor óiye de, aijja 2 háfta lóti óiye de, Busdongor mazé E zalem Mog bagiye Rohingya ókkolor uore nosol kúci goríyaré lak lak Rohingya ókkoloré betor begór gorí félaiye, házar házar Rohingya ókkoloré lac gorí félaiye, cót cót Rohingya ókkoloré cóhid gorí félaiye. Takriban ehón foijjonto hé manúic ín honnúa hon hálotot asé ar hon górottú hozon cóhid óigiyoi goi ehóno mukammol hóbor nái. Yárbaade ze manúic ókkol basi asé hítarar uore endilla goríyaré nosol kúci lagatar gorát asé dé, hás gorí juwan 10-12 bosóijja fuain ókkol foijjonto Mog bagiye dóri dóri nizaiyaré gaib gorí féler. Hodúnoré ilzam dedde militarit goillíl dé híyan tarár hañsé allúwan gorá foribó, selenthar diya foribó, héndilla kessú fuain ókkol ar bordac gorí nofariyaré hítar hañsé selenthar óiye dé asé, mogor híinoré gaib gorí raikké. Héndilla aró juwan juwan maiyafuain ókkoloré beca beci ottasar ókkol gorér, ar héndilla woktór mazé ze manúic ókkoloré gíriaré bon gorí raikké, manúic íinor hána fina óiti ar manúic íin ehón honnúa hon hálotot asé dé honikká hoi nofarér. Ar hás gorí ekzone ar ekzonor hóbor battiri loibolla kessú mobail hom az kom estemal gorédde hítararé mobail hone estemal gorér hén hoi tuwai tuwai arekkán ilzam diyaré dóri nizar goi. Yárbaade ze manúic ókkol ehón Búsdongor ór mikká adde lamar mikká Mog bagiye nizaiyaré bon gorí raikké alok alok zaga ókkolor mazé manúic ín beca beci duk far, hána fina loi óti tamam cis loi. Yíanolla duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boináin ókkol ze zeddúr faro, ze torika loi faro, hé torika loi taráre modot goríbolla ar taráre hom az kom zore bizer roide furer, sirif forannán bazi roiyé uaccá tiriccá. En októr mazé hítarar hálot endilla dé, ezzone ar ezzonor hóbor foijjonto loi nofarer. Zibá ze durot mori zargói, hé duror mazé gañra félaibolla foijjonto manúic nái. E hálotot hétolla ehóno aijjó Mog bagir zulum hótom no, hás gorí Mongdu Búsdongor mazé fottí 10 minit baade baade Rohingya ókkoloré kotol am gorér, hún gorér, ze torilla nuwa nuwa torika loi zulum goré farer, héndilla zulum ókkol gorát asé. Ar edda hottú dec duniyar muúntu Mog bagiye Rohingya ókkoloré modot gorér, sóoler, hána fina der, ar dec duniyai yó modot sodot goríle ehón Mog bagir átor mazé gorí faribó dé, ar Mog bagir átot gorídde óile borabor Rohingya ókkolor hátor mazé zaibou hén hoi edda hottú politikali yó estemal gorér. Hétolla duniya bórot asé dé tamam Rohingyar poráleká buzóiya lidar, ekthibis ókkol beggúlun lagatar gelde hoddin foijjonto onorár kucícor zoriya dec duniyaiye hom az kom Bormar hókumote zedún zulum nógoré, kotol am nógoré, híyattu aró 10 dhabol zulum zalem Mog bagiye gorédde híanoré ojudor mazé aiccé. Hétolla lagatar mehénnot goríyaré hom az kom ehón asé dé Rohingya ókkoloré ekkán sef zon banai ar hítarar modot sodotolla duniyar ekkán alomi tor uore rasta toiyar goríbolla beca beci zorurot óiye, noóile onorá añára manúic unór fúañti cámil óiyum. Duniyar mazé ekkán torika asé dé, mozlumor hókkor sáñt nodoiya ókkolor, hítara laásottú endilla ekkán tuáñlloi naras ói zaibogói dé. Óiya nóiya torá torá ilzam lagaiyaré dáibogói, motolob híte dáibolla ekkán báhana ektiyar goré dé. Yíaiyó onorá añára héndilla halotor mazé ehóno así. Duniyar mazé ekkán mochúr wakiya asé dé, Sikandor baccaye fura Yunainoré kobza gorí baade híbaye kúci manadde thaimor mazé uggúa manúic neçi táikke honó hóbor nái. Híbar zai funsái uggúa lati di tuli diyé. Hétunor mazé híba guccá óiyaré hoódde, guñça Yunain fóta gorí azad gorí félaiyé, tui aijjó gúmot táigiyói. Ziín onorá añára Ruáingga zatir dóilla uggúa manúic. Íbaye hétunor mazé ziyottót funsái lati uggúa diyé, uçíyaré hoódde, hóde Yunainoré fóta gorón baiccár ham. Ar uggúa maincóre lati maron yián hóde gadár ham, hén hoiyé. Hétunor mazé baiccár buzónot aiccé dé, taarif zodi honíkkor gorá foredde óile duniyai thíyar muúntu goró, mogor honíkkoré zodi sólla mocuwara diya foredde óile háli gaga diyó. Hétolla hoiyé dé kaiyed ókkolé, tuáñr mukabela takotwala ducmon loi óiye dé óile, zodi hári giyógoi dé óileyó tuáñr ijjot honódin nozaibóu, mogor komzur loi zodi mukabelat hári giyógoi dé óile begairot adde, hímmot sára dé híanor sobut. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bábenain beggúnoré assalamu alaikum.